Шкулсем икӗ эрнене яхӑн куҫӑмсӑр майпа ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак хушӑра пӗлӳ парас ӗҫ самантлӑха та чарӑнса ларман. Малтанлӑха вӗрентекенпе ача хушшинчи ҫыхӑнӑва йӗркелессинче чӑрмавсем пулнӑ пулсан та халӗ шкул программипех ӗлкӗрсе пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Биологипе хими вӗрентекен Ангелина Потапова Шупашкарти пӗрремӗш гимназире ӗҫлет. Манӑн кулленхи пурнӑҫа, ӗҫе ҫак лару-тӑру пысӑк витӗм кӳчӗ теейместӗп, каласа парать ҫамрӑк учитель. Малтанхиллех ир тӑрса ачасемпе тӗл пулма хатӗрленет. Килтен тухмасан та сӑн-сӑпат илемӗ, тумтир типтерлӗхӗ пирки манмасть. Урок кам пуррипе ҫуккине тӗрӗсленинчен пуҫланать. Тӗрлӗ сӑлтавпа хутшӑнайманнисене видео ярса параҫҫӗ. Ҫапла майпа темӑран никам та тӑрса юлмасть. Урокра илнӗ пӗлӗве килте хӑнӑхтарусемпе тата тепӗр занятире ыйтусене хуравласа ҫирӗплетеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ятарласа йӗркеленӗ тӗрлӗ сайтра та вӗренмелли ҫителӗклӗ. Йывӑрлӑхсем сиксе тухсассӑн пирӗн гимнази администрацийӗ пире учительсене консультативлӑ пулӑшу парать. Пирӗн гимнази учителӗсем пурте тӗрлӗ ресурссемпе усӑ кураҫҫӗ. Программа Zoom уйрӑм тата ушкӑнлӑ занятисем валли питӗ вырӑнлӑ. Шкул ачисем компьютер тата планшетпа та кӗме пултараҫҫӗ. Патӑрьелти иккӗмӗш вӑтам шкулта тӑрӑшакансемшӗн дистанци мелӗпе ӗҫлесси тӗлӗнмелле япала мар. Шкулта та, район шайӗнче те ку ыйтупа методика семинарӗсем пӗрре мар ирттернӗ. Педагогсем хушма вӗрентӳ платформисемпе те ӗҫлесе курнӑ. Кунта малтанах ашшӗ-амӑшӗпе онлайн-пухусем йӗркелесси пирки калаҫса татӑлнӑ. Иртнӗ эрнен пӗрремӗш кунӗсенче йывӑрлӑхсем те пулчӗҫ. Вӗрентӳ серверӗсем япӑх ӗҫлени, электронлӑ журналсемпе ачасем электронлӑ дневникӗсен вӑрахчен уҫӑлманни, ачасем ку меслетпе ӗҫлеме хӑнӑхайманни, учительсем килти ӗҫӗн калӑпӑшне шута илменни. Ачасем те, учительсем те парта хушшине ларса ирттерекен уроксемшӗн тунсӑхласа ҫитрӗҫ. Хӑрушӑ вирус час иртсе каясса шанса тӑратпӑр. Малашнехи уроксене шкул шайӗнче унчченхи йӗркепех йӗркелессе шанса тӑратпӑр. Сӑмах май, Чӑваш Енри шкулсенче 140 пин ытла ача пӗлӳ илет. Дистанци мелӗпе вӗреннӗ пӗрремӗш эрнене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн республикӑн Вӗренӳ министерстви пӗлӳ паракан учрежденисем патне сӗнӳпе тухнӑ. Сӑмахран, ачасене ытларах тетрадьсемпе, картӑсемпе, атлассемпе ӗҫлеттермелле. Хӑш-пӗр предметпа ӗҫе эрнелӗх парсан аван пулнине палӑртнӑ. Кун пек ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ урок тума хӑйсене меллӗ вӑхӑта суйлама пултараҫҫӗ. Темле пулсан та ытлашши ывӑнтармалла мар, теҫҫӗ яваплӑ министерствӑра. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Ирина Николаева, Виктор Степанов.